Ia oe le tua lo mātou tamā. I le tele o lo wanga le lei wa mawhaiai o no mātou poto poto i lo māluman. Si o mātou vivi i atu i ate oe. Te tala ina o mātou loto le li ia e whauru whale lo nganga pa ia. Na ia mātou whaiai le nei tāpua inga o se mea e te fia sila sila mai ai. Whaamanuia mai le li ie, wha mole mole ona o Yesu. Amen. Nei vanga e mone no fosila fia le tātou e kālisia ma se foi e tātou māloa se si mai. Mai an tātou Sauniga o le launga tae au nei e whaia le tātou Sauniga o le au mulmau mai le tūlai tolu se i o atuina maea o le whamoe moe le au mulmau ia tātou te mafutai ma tātou uso sa paptisoina ia sa pati utona iatu la tātou te mole mau fo i le alofa ma le anga le leo le tua lo noinga a whaio e whaafonga mai a whai sa paptisoina o i le vai ason tuana i tunei ia o le awhiawhinei e mawailo wa wanoa e te mole mau i le alofa ma le anga le leo Yesu i lana taita inga ia te oe a mai se lau whiwhiringa uwhai a moia. Ma e tātou Sauniga la mole mau o na soa i lea ma komiti whiwhili a le kālisia no winga e mana mia o mai la tau sui baptiso tātou e kālisia e mo lea vaenga pe a mai a le tātou au mole mau. Mo si fifo i le tātou e kālisia o vai so nei a mataina i le vai asa talo leo a mataina le tāia o nei le Failauga le sunga ia Talamalie ma wha au atuai i le nei vai aso atua se ia tau nu atu i le sapati o lo manai nei ma i lau kampani ma i la tau lo taita ia tātou kampani e pei o na ngā rulua iai mo le tātou vai asa talo. O te fiesi tia mai nei whaitau mai tusi ole salamo e lima taitaina iai le tātou Sauniga i le nei tae au. Salamo e ono sifun marilua, te fia whaitawina, whai upo e lima, se ia whaangata mai, whai upo e walu e whapea. E moni lo wanga ngai, e te whaarolongo lava i luma o le tua. A wā mai a te ia lava lo whamoe moe. E moni lava, o ia lo papa, ma lo whaolatanga, o lo olo ma walunga, e le whaanga e ina. O lo i le atua lo o la tanga ma lo mamalu. O lo papa ma losi ma lo malu o lo i le atua ia. Le nu ue, ia o tau whatua tua ia te iasa uma. Ia o tau mamoli atu o tau loto i ona luma. O lo tātou malu o le atua lea. A whaite mai tawina o whaitau nei o sa whaonga ina. I le sona le au mātua le tae au nei stasio vaenga le tātou le sona. Au o manatu e toi a mai ane nei tae au o se tātou whaamanu, o se tātou whaanetanga, ma tātou whaasifo i luma o le tua siri ese le langi, o na o lana tausinga, ma lana lawe inga, o lana puipuinga, a ea na whaamnianga mo i tātou lana nuu e le nāwa i aso wa toi nei atu. Amene. Nei tae au tātou wa aia le whesuia i mai o winga o le tau, ma o inae whaali mai e a te i tātou le alofa whesuisuia i o le tua mo i tātou lana whanau. Te tonu tātou whai ngā malanga le nāwa i aso, sa ese a tātou whai ngā malanga. Peitai ane o le tātou tau nuu mai le tū la tae au le nei, o le tātou iai te tonu o le malu o le tua, po o lo whaafonga mau mai lunga o penga ta wha i langi. A whaio e muli mutai whaasaralau ngā le kālisia nei. Tari tonu whaatase o tātou loto. E uina ese a tātou savalinga i le vai aso o tōna i atu. Ai o le alofa lava i o le tua, ma le tau muli o lo nānga le lei mo i tātou. E le o se mea e whesiringia. Vi ia la le alofa ma le anga le lei o le tua e pe o na mōni mau iai le tusi salama o tāvita. E moni lo wanga ngai e te whaalo longo lava i luma o le tua. O le ata o lo tātou avatu o lo tātou whaatua tuanga, ea ma lo tātou tarito nunga i lo tātou atua sisi ese le langi. O a lava vaenga o le tātou savalinga mai le nawa i aso o tuana i atu se i o mai le neitai au lona sapati. Vi ia le alofa ma le anga le lei o le tua. Tātou wifo i lalo lona malu e pe on tātou masani ai. Fai fo i olo e mutai mai whaasaralau ngā le kālisia. I o le anganga i a te mātou i lunga nei o le whata.
ia tātou whaamanuina le atua I mea malava. Manuia, asosia ona whaamanuianga mo I tātou, o le ola ma le malosi ona whaamanuianga I tono tātou ainga, ngā luenga, ma so se vaenga tātou te ai. Whaaftaia le lofa ma le anga le lei o le tua. Au te whiwhia vea umasui, o le mātou o whai ngā luenga I lunga nei o le whata, o mole atu le whaatalofa, Failauga I au sina o matua tausi, ma o tātou mātua mātutua malava, le ngata ia te uto, wai tono le malu o le tua, whapei la tau o lo tāpua I mai ainga. Ngata fo I lea whaatalofa atu I tūla ngātou ese o ngā luenga le tua, ai ngātou ina, o lātou whalitua ti a kono I ona vaenga lua, se ia o I le malosi, o le au talavou ia li I matamaitai, whaapea na ia tātou whanawiti. Pe foi lava noa neu te whaatalofa atu ai, ia I lātou, sa uia le vai o le papatisonga, le nā vai aso tona I atu, ia le lofa ma le anga le lei o le tua, ta ina mai lau tu tavalinga, ia mai mātou le nei tai au, tātou mau ai le nei sa pati, fia ma le nei sa pati manuia, le whaangaloina I lātou, tā pua I mai tonu ainga, mauta malawa I lunga o tātou penga ta whailangi, e le ngata o le tātou e kālesia masani ai, ai whaapea fo I le loa sa mo I ainga, wō mai masani, o lo murimutai I whaasara launga nei e kālesia sfitu Wellington I Samoa e tonu nei o le ai o pori rua. Ta alofa atu fo'i I nei tai au I o tātou uso a malo, o uso o mawhai o nā se si mai, tai tonu e whaistau tele o tou, mai ta watu riva ai, I nane I misi stasi, I o na vele malape o le whaafelo inga le kālesia, o sila fia le tua lo tau su mai, ma le filifili nei tai au tātou te tāpuai, I lalo I fore nei maru. Ia vi ia le tua whaafetai lana taitainga o Failauga sa autou malanga mai ai, tono ne tunuu, po o atunu e mamau, vi ia le tua I lana taitainga. Manatu fo ia vea ua whai masui o le tātou whaapotonga nei tai au, tātou te whaatalofa ai o le tātou tofi filia nei tu la tai au le sunga ia Talamalie mo mua Faleafaga, ia o le a alama ia I le finangalo o le tua mo I tātou. Le ngata I lea, ia o le talaina o le vai asa talo le tatu e kālesia malona whaitaunga o le olo amataina le sāpati nei se ia pa ia le sāpati o lo manai. Ia, lausunga le toina Talamalie, whanaunga le kālesia mai mātu nei, ia iei whaamnianga le tua I lausunga, fua ia tupea le mau I lausunga, ia ma fua I fo I le ngangana e whanaua I le tuaso, ina ia mwhai o na ofi whaatau, ia upo lana fionga e mai se whaitaunga sa momori mai e taitai o le kālesia I whina ngalo ma whaamoe lana e kālesia. Ria lau tāpenanga nei tū la tai au. Ia, lea fo I e mai tau mai o lo mātou whaatasi I runga nei, ma le sunga toina ia whaalongo o saifoloi, ai lolo, ia o ia le a whiangai mā tātou tārsanga nei tū la tai au, whaamnia fo I le tua I lau sunga toina. Ya le a tātou tutula I nei tula tai au ma mataina le Sauniga I le viinga wailunga le tātou ie upo mātanga o fie o upo e ola I se lau ono sifulu le viinga a mataina ai matatala ina ai le Sauniga le Lauga.
tātou walala mai lalo whamulmole. Ua le opo se lilo o le mai aso nei a mateina ai ia le mai aso sa talo o le e kalesia nei. Ia mai e au fia i ina ma a tātou tālo sanga whaifatasi. Mo le tae o neila ia ua whatunuina ia au te whaaleo ina tu le tūlanga lea e whatatau ia tātou tālo sanga e lua la ni sui o le tātou whalaputputonga e mawhaiono tau te talo mai o se ta māma se tina ia ona o whaai uina tu leo le tātou tālo sanga whaifatasi le nei tae au i luma nei. O le mana onga au pito i tā ua o nei, o le nei vai aso, o le toe fia whaaola ola ina lea, o le whata whaitaulanga i te tonu o ainga. E pei ona silfia i le telo teimi tātou te taulotuina i lava, e mafua mai a manuia uma e sau mai te tonu o tātou ainga. Ia maua manatu le au whai ngā luenga, ma taitai o le ngā luenga i le lalangi au au. Te tau o na toe wha ola ina lea tūlanga. E mana mia la i tātou mori atu e tātou tālu sanga mō lia i le nei tai au. E le ngata fo i le nā, o lea o lo iai ia uso pele matua whawhine o e ua o lātou talia ke riso e ala i le vai o le papatisonga ma ulu fale mai ai le ainga tele o le whaatuatua. Ia e te tau o na tātou manatua i lātou ia tātou tārsanga i le nei tai au. Ia o nisi o mana onga e masani ai i tātou e le ngata o le ekalesia le nei, ekalesia wao i le lalolangi o na taitai, ia ai whapena fo'i o tātou lava mana onga e masani ai. Ia e te tau fōna manatua ia le Failauga o le nei sapati o le la whaaleoina, le urua i whaitunga o le nei sapati tāua. Ia o tātou mana onga ia. Whala awatu ina i tātou wifo matalo i le tātou tārsanga nei tai au. Lo mātou te mai o le langi. O mātou wifo ma punono i le awa ma le minga o tele te tawai. Awa o oe o le atua si ese. E le ma wha matalaina e le ma sueina fo i lo ma tautia. O i mātou le whanau o tangata. O tangata na e whaia i lou lava whatusa. O i mātou fo'i o tangata na e filifilia. E mātou te o mai e tāpua i ma whamanu mai whatu i a te oe le atua moni e totasi. O vea u masui o lo nuu filifilia. E mātou te momoli atu le vi inga le whamanu ma le whaane tanga. Ia te oe le atua le o soifua e whaavavau lava le langi. Ono loa lofa tele ma lautau singa matalasi ia i mātou.
O mawhauna mātou toi maua le nei whilo inga mātango fie. Ua le o tua o le nuu a o te tonu o le nuu. O lo o lufi ina ai manuia mai a te oi le aso ma le aso. E pei fo na mātou whaasoa soina i nei sa pati ala i le sona. O le mātou te momori atu ai le whaafetai tele te maa. Sa o mātou wanga atu i o mātou wala i le nā mai aso. O nai mātua i te tonu o fale. O nai whanau fo'i ia o onga. Ia o le nei o mātou toe whilo i fia le nei tae au le sapati. Mātou te vivi i ma whape atu. Ia whaamanuina oe le atua sirisi ese. Whaafetai lo lofa, whaafetai whaamanuianga umalawa. Le ola ma le malosi. Ai maise o le mafutanga mawhanawhana ma le matango fia o tangata. O loo wa ai fonga oe le atua moni e to tasi. O le nei tae ao e sila fia o le amatalia le nei o le vai aso talo e pio na whaatu langaina e tai o lau ngā luenga le lalolangi au. O le mana onga tūpito i e toe wha ola ina le whata whaitaulanga i tonu o mātou a inga. Mātou te whaato ese mua le ta maa. Pea whai ua mātou le whaamaoni. I o mātou tiute wha o si taulanga i te tonu o mātou a inga. Wha mole le tua wha mangalo i mātou. Ae wha whetai le amano e te tu ina mai. E mātou te mana tua ina ai. O na toe wha ola ina. Le muli ina ato taulanga i a te oe le tua mai te tonu o mātou a inga. A wama tu te loa o I e ala mai ai manuia mole nuu. Wha mole ia e fesoani mai ia i mātou. Ina ia mawhauna mātou toe wha ola ina lea mana onga tāua. Mole manuia le ngata o nei o mātou a inga. Ae o lou a inga tele i le whatutua. Ma lau e kalesia wao i le nei na lolangi. La mātou sauni whaalongo i lau si fonga a o tofina e lau auna i le nei tae au. Whaamole le tua, whaatasi lo nganga i a teia. Vea le fe au o le alaunga ina, o se fe au e whaamalo sia i mātou e tusa ma le nei vai yaso whaapitoa. Ua e atofaina mo au e kalesia le lalolangi. O i mātou fo'i, o le mātou whalongo, i mātou langona ina lou lava si fonga. O nisi mana onga ua uma na e si le fia e uina mātou le wha leo ina atu. Wha mole le tua, ia e wha fonga mai, ia whai lou lava finangalo, ai le o mātou lava loto. Wha mole wha mangalo mai le i fonga nei a wai po nā mai lai uluma. O mātou wole atuai nei mea umalava. E ala atu lea Jesu ke risolo mātou li i mono mātou whaola. Amen. Ala watu male whalalo i sunga ti akono, tulai mai mo tātou taulanga masfuruai.
lo mātou i tamai o le langi. A mātou toi mumuli atu a mātou taulanga o le loto malie. Whātasi ma le tupe pa ia lau fio. Whamanuia i nei fua i ma whao ngāta tauina mo lo fina ngalo. Whamanuia mai na mātou fua i le nei tai au matalia mai i lo suafa Yesu. Amen. Shahima Israel Adonai, Elohino Adonai Ishatad. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Israelue, whaalolongo maya, o Yehova lo tātou tua, o Yehova lava e to otasia. Manuia le sapati, e whaafitai le whaafeloinga, sunga i toina ia leo pepe, mawai foi le mawhanawhana i le neitai au. Whaafitai foi i le sunga i le toina, sa whea ngai matalo sanga. Whalongo, ia ua maua i le mawhanawhana, i le tau whaanono manuina o le finangalo alofa o le tua. Ina ia whaatasi mai i le au-auna whaatau waa. Au a se whi au o le nei tai au. Te manatua la au whaia tātou tu talo o na whaanga solo leo le tātou la unga. Le li ia ua maea le ngā luenga le tangata whaatau waa. Ai mana mia le li ia le musumusunga lo nganga pa ia le ngata mo au nei. Ai whapea le whaafonga anga la wekalesia. Ina ia ulu tonu ma ia maua le li ia le autu tonu o lo finangalo i le nei aso. Whaamanu ia mai whaafitai ona o Yesu. Amen. Tau le maasangi so le mea le ari. Ua whaautuina ia le whaitaunga o le neiva yaso. I le whaautunga e whapea rebuilding the family altar. O le toe whausia o malu malu o ainga po malu malu tapuai i ainga. Au tautanga ia i le upu e ta ua o le rebuilding. O lona winga o se mea sa fausia mua mua, it was already built. But it must be damaged. Pe ua mawhai foi o na whaaleanga ina. Ai ua toe sau ai le whi au e whai mai e toe fausia. Rebuild. O lona winga i eise ata whaale tonu o loo iai. Ai toi sau i lalo ma le whai mai o le whatawhai taulanga o ainga. So the focus is on family, the family altar. O le whatawhai taulanga o ainga, o lo mai ai le wheau o le nei vai aso, e whaamamafa mai, ina ia toe fausia. E mafua i se a o na mao le vaai le tūlanga lea. O na o tonu a inga o le ute lea o tapua inga. O i o lo o fausia ai le kalesia. O i o lo o fausia ai atu nuu ma malo. A whaale tonu a inga. Ua whaale tonu le sota inga i tua. O le mafua anga lea na toi au mai ai e taitai o le ngā luenga. Se i toi whaapea a o na toi whana tonu le u. Ina ia toi whaasanga tonu le whatawhai taulanga o tapu inga. Let's focus on our family's worship.
rebuild the altar that was broken by sin. Ona o le tele o le angsana. O te manao, ina iau tau muli mai ia te a. O le faitaunga e tasi lava le lau pepa. Ua o se ta iala mo i mātou le ufai ngā luenga, ina ia whaalu ai le faitaunga. Ai aua nei ave se ai le ute ma le tā ua o le faitaunga. Aua lai te moe, ai muli mai ia te a. Ua utou masani i le tala i le Black Saturday, o le aso tōna i Pongsa, na tuu malo ai le fionga i atupua tamasese. O upu muli a ia his last words, my blood has been spilled for Samoa. I am proud to give. Don't think of avenging it. It was spilled for peace. O lo toto lea ua masaa mo Samoa, o te fia e tu inatu. Awa lava ne i outou mawhauwhau e tau i masui. Awa ua masaa mo le file mu. O toi upu ia atupua tamasese. His vision o lana wa ai mamau Samoa for Samoa. O Samoa mo Samoa. O tau masani le tala whaasolopito le atunuu le tamu whaina yo ese ma pūlenga koloni. O le mafuanga lea o le mau movement na taitaina ai e le fionga i atupua. O le vaai mamau ina ia pūlea e Samoa. His long vision is for Samoa. I to tonu o le whaitaunga, o loo mai eisi na ta maitala i le tangata le nei e ta ua o renti, ta to whaingoa ia pausa. Te le iloa pe whaafea o na whaamatala le si mea na i te ua pau school le mea. Au tau tanga i ai le whaamatalanga le nei, ua o se tai alunga, aina ua uwa ai i ai, o le tangata le nei na whanau le tasiva onu sifuru. Ai maliu le tasiva onu walu. O se whaiaonga tau ua. O le human designer o se tangata e mawhai ona ia tusia ni mea maniata ma iona mawhauwhaunga po ni mea e whaia. Human interactionist. O se tangata e le lei ma le lato lana fisota inga ma tangata. His last lecture about Ovaiai le whanau, go and Google it. This is a really good resources for you. The last lecture, the childhood dream. O ina ia whamatalaina ai sa ia maua i le mai o le cancer. A ilana talanoanga po lana launga muli. Na whaulu talaina o se miti mai le taimi o lou tamaititi. O le tangata le nei na ia fauseina ia le polkalame e ta ua o le Alice. Alice is a novel way to teach computer program. O se awala fau e o ina ai e te tau ona i loe Dwayne. Ia le polkalame lea i mea tau computer i mawhai e tamaiti o na whai ata tifanga mai tuai ngā mea whapena. But this program has been downloaded by over millions of users. Wa mawhai foi o na tusi ai ni tusi e walu. O le matu iale na ama le longo a o le tangata le nei na maliu i le fasi fulu ma le fitu o na tausanga. Ai se ana au mai ai e le au tusi tala le whaitaunga le nei. His last words i lana launga muli. Na ia whaapea mai ai, I like Moses, get to see the promised land, but I won't be set foot in it. And that is okay, because I can see. And the vision is so clear. Whai mai le whamatalanga a Randy Pausa, ua peia ua mose na ona o vai le nuu, ai o te le tu iai, ai o te le popole iai, o loo mamao makilia la ua ai le lumanai. His vision for millions of kids having fun
while learning something hard. O le vaai mamao lea pausa e tusa lava pe o toititi oti. E mafua i sea. O lana vise lea ia mawhai e tamai te 4 miliona o na maua le fia e ao au ina e tusa lava pe whaingata mata upu. Mose. Isara e lue whaafafonga maia. O ana upu ia le tautere no me ono si fulmalelua. New American Bible Translation. Be careful not to forget the Lord who brought you out of the land of Egypt, the house of slavery. Ia e whae tete awane i whaangalo ia te outou le tua o le na ave e seina mai outou mai le nuu na outou nofo polonga ai. His last words in the context of Deuteronomy 6, his vision to remind the Israelites about the great commandments, to love God with all your heart, with all your soul, and all your strength. Ole Shima, le tatalo le nā le sa au amataina atuai la ufa whaeloi. Ole vision lea tupua tamasese, ina ia whaapea o na whai Samoa mo Samoa, le ana mea o lo tupu le taimini nei, a lea o lo whaawa wina. His mission is still alive. O lo ola pea, whaamanatuina o le nei wa ono si furu tausanga, o whaamanatu pea le tuto atasi o Samoa. Randy's mission ina ia whaapea o na mawhai e tamai te 4 miliona o na hao au ina i mea whaingata ai maua le fia. O le isi tala i le tangata le o Randy. I to tonu o lona potu. E tusi ai ata o vaalele, o submarines, a o avea o ia matama i titi. A ola ina vaai ai, o langa dream lea, ia avea o ia matangata e ata mai. O lea le upu muli a Mose, au ane ingalo ia te utou. Le na au mai au tau mai Israelu, mai Aikupito, i le mea na tau nofo polonga ai. Why the last words matters? Ai se e tā ua ai mene i upu muli. E masani i tātou i māwaenga, au tātou tua. E iei upu e masani ai ale whaia le mea mana o ele toa ina ono mai sole, se waile kausi māwaenga vo. Ai ai le mea tā ua i mene i o māwaenga, e peo no tau sila i slide sao atu, o māwaenga nei a tangata, ua toe lava o ni na yaso o na malo lea. The last words has only been spoken by those people who has limited times on earth. Au lea alona fianga. These last words comes with weight. E sau male mamafa male anoa. A lea wa whapea na tuto o tasi ai sa boa ai ma o mari. A lea wa o ina i tamaiti a onga mea na whaia ele nei tangata o Randy. Ai Mose. Lea e wha manatu mai pēa i ai tātou. O le au tū o le tai hao le nei. A o ina tātou whanau e tāpuai ma lofa i lea tua. Teach our children to worship and love God. Lea o lo iai le mau tū. Teu te no me ono i lona me whaiupu e lima. Ia e alo whātu i lea tua, ia i ovalo tua, ma lau loto atoa, ma lau wanganga atoa, ma lau malosi atoa. Ono manatu lea. Se whai tau me lau talvou tātou mele i lunga, ai se iok malolo. Pea na iei tātou i puai. Se i whai tau whaatasi mai teu te no me ono, whai upu mua e o i le iwa whamole, o tau i loa mai. O ia ngai mangingo a. Ia whai tau mai whamole. Tia. Whatari i sole peiwa utoi wa ai aso i ngā vea. Taro sa mai turele lau.
Se fai tau whale lei mai. Mele na mana oi renti ia le lei lau tau fai tau. Se toi fai tau mai o se kale si o lo ola ma whaatari le vatu o le whiau. Le au tala vau whamole mole mai lato umalawa i mawhai o le fai tau. Toi fai tau mai. Now, this is the statutes and ordinance that the Lord your God charged me to teach you to observe in the land that you are about to cross into and occupy, so that you and your children and your children's children may fear the Lord your God all the days of your life, and keep all his decrees and his commandments that I am commanding you, so that your days may be long. Hear therefore, O Israel, and observe them diligently, so that it may go well with you, so that you may multiply greatly in a land flowing with milk and honey, as the Lord, the God of your ancestors, has promised you. Hear, O Israel, the Lord is our God, the Lord alone. You shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your might. Keep these words that I am commanding you today in your heart. Recite them to your children, and talk about them when you are at home, and when you play, when you lie down, and when you rise. Bind them as a sign of your hand. Fix them as an emblem of your forehead, and write them on the doorpost of your house and on your gates. E mana ia. Au iei lau tuspa ia Samoa, leo mātua, na e folo mai lea mau, i le tātou whaitaunga. O le tautere nome, o le taimi lea, i le mata upu e ono. O le taimi muli muli leo Mose, ua toi whāliu ai le nu. They just not far away to enter Canaan. Au le taimi lea Moses was retelling the story. He was telling the Israelites about the history of their journey from Egypt. Remember 40 years, wha se fulu tausanga. O loo whapea o na whata milo milo le nuu o Israelu i te tonu ai kupito. Yo tau mai tau mai le mene, just remember this. It only takes like 1 or 2 days to get away from Egypt to go to Canaan. E nā o le tasi i le lua aso e mawhai ona o ese mai ai kupito e o I kanana. A le an mele o tupu. What's happening here? Why is it taking so long? Tau te ilo le tala e masani ai. You can take the village out of the boy, but you can't take the boy out of the village. E mawhai ona ave ese mai le tamaititi mai lona nuu. A ele mawhai ona e ave esea mai le nuu mai te tonu o le tamaititi. E maa poisea. Na whata milo milo e le atua Israelu. A wā e leo mawhai ona olu ese winga wha aikupito. O le mafu anga leo le umi that why it's taking so long. Because Israel is still married to those meana tutupu I aikupito. Wa mai le mata upu e ono. Now we are coming to chapter 6. Wa mawhai ai ona toi tu Mose. O le a ulu watu le whanaunga Israelu. E le nuu o kanana. Ona whamai leo Mose le whaitaunga. O le nei, o polo inga ia matula whono. O le autu ina atu ia te autou. Mana tua mai, i le whai upu le nai 5 o lo whai mai e fitu. O lo whai mai ai le whaamatalanga. Se i whaitaunga le whai upu e fitu le whapertani ia. Recite them to your children and talk about them when you are at home. And when you are awake, when you lie down, and when you rise. Bind them as a sign on your hand. Fix them as an emblem on your forehead. And write them on the doorstep Of your house. and your gates. Mana tua mai o lea ua o ina tutu le whanaunga Israelu. Upu ia na whamai ranti e le tau nuu Mose I le ai o le folfolanga. Lea ua toi whamanatu e Mose ia Israelu, le mea na whaia e le atua I aikupito.
Na wha manatu ia e Mose i le whanaunga Israelu. O le atua e tōtasi. O le mafu anga lea na whai mai e Mose. Ia e ao i lau whanau. O le upu nai nā e ta o le recite. I le wha e peru. O le sharpen. A o ina sharpen se mea pe whaamata se mea e maai. O le mea la le mana o ai Mose. Wa o ina maai le mea e mawhai o na whaingo fie o na ulu atu i le isi maenga. Lea la e whai mai ai le whaamatalanga i a i lau whanau. Ma fua i se a. Wai lole le e Mose o le taime e tau nu ai le whanaunga Israelu i kanana. E ngalo ai whanau mea na tutupu. Leanga leo le o to iai fōringa wa aia o le atua. Na wa aia i le ao whani utu. Ma le afi whani utu. Ma le mānai na pa umai le langi. God wasn't visible. And will be no longer visible. Lea la ua toi whaiatu ai. Ia o iau tau whanau. Ina ne ia. Ina ne ingalo ia te ilato. Ona whai mai la i o le whai upu e whaalolongo mai. Mai tau mai o le whaperetaniel nei na o le observe. O le upu e peru o lo iai, o le whaia. O le whaia. Whamai Israel lua e whaalolongo mai ia Jehova lo o tau tua e tōtasi. Whamai le whai upu e lua, ia e tausi iai, ia whaia iai, ina ia. Ina ia manui ai oi. Ona o mai lola ia i le foi upu na e a mata ai e fai ai le tātou. Ia e lo fatu ia Jehova lo utua ma lo loto atoa. O le shema po le tatalo lea e fai e Israelu i le mata upu e ono fai upu e fa. E fa alua o na fai e tangata Israelu i le aso. A o ina fai so se mea. E te a. E te manatua. O le mele nana whai mai ai le whaamatalanga a Mose. E tō i whea. Tō whea la mai po, tō mo mai. Whaalongo maia i Sarai luelo o tō atua. Whai upo e fitu. Ia e matua o so i lau whanau. Lea la wau mai i. E Mose le proceso le mea. Whamai a, ha o so. Ha o so. Fai pea. Fai pea. Ia e tau tala ai, pea e nofo i lou fale. Pea e savali fo i le ala, pea e ta oto, pea e tu lai fo. Ia e fusi ai e fai ma fai longa i lou lima. E avea fo i mapale i le vau mata. Ia e tu si fo i pou o lou fale. A toa. Ma ona pui. Tau lole ata le i. Fai mai ia le tala Mose. Ia avea oe o le tu la fono a le atua. Let yourself be a commandment of God. E le aima se mea o mamau ese. Tu i lou lima, tu i lou muaulu, tu i pou lou fale, ai ulu fale atu e te vai ai. O le mafu angale na. O le toi a mai o le faitaunga le nei. Ina ia toi fausia fata faitaulanga o ai. E le ai se tasi e mawhai, there is no one else e mawhai ona toi repealed fata faitaulanga i ainga. Ua nao i tātou lava ua ta ua o mātua. Ai au mai ai ma le guideline, we are given the guidelines for us to teach how to worship and how to love God. E mā fua i se a o nā lofa i le atua. Fa mai fua i ane i ane mua ma le. Fa mea. O mga kua me se siri ngā mea. A wā o iana. Wā lofa mai le a. Si, nā tau te whiala mai. O le mafu anga le nai a lai no tātou walo lofa i le atua because he first loved us. E mafu ai o na whai Mose le nuu i au tau whaia
aua na ingalo ia te i tātou le tua. E tau fiso o tai ma le misiona le na fai, i le whaalinga. E whaahali mai fo i le tusi o teu te nome, e tasi lava le tua. Ai ei le mea tā ua le iai. Fa mai au tau whaalongo mai maa o au ai au tau whanau tau te a. Tau te manuia. A warning that comes with a blessing. A o ino tau whaia mea ia. E wha manuia le atua ia te utau. E wheso o tai le teu te nome le e ono. Ma le malaki le nā e wha. A wha peo i elau tuspa i ona isu ele. Toi titia uma leto e 5 minuti ona uma leo tātou lau. Le malaki le nā e wha o lo iai. Le fe au wha e lia. Fa mai le malaki e wha ilo na mata upo e wha upo e 5 ma le ono wha uta. O te awina atu ia te o tau Elia le profeta. A o le ia o mai le aso i Jehova. E sili ma le matautia. Nā te whaali liwina loto o mātua i whanau. Ma loto o whanau i o lātou mātua. Ne i o walu atu. Ma o taia le nuu i le whawhanonga. O upu whaiu le nei o le whengainga tuai. O le whe au wha Elia. O lo whai mai le whaali liwina o loto o mātua. Ma le whaali liwina o loto o mātua mo whanau. A o ina wha solo le whai tau le maalaki le nā. Ona whai mai rola ia o le whai upu e lua. A o tau o e mātatau i lo ingoa. E alua e ate o tau le lao le ami o tonu. E iai fo i le mea e malolo ai o nā paau. E o atu fo i o tau mao soso e pei o ta mai povi. Mai le whale povi. O le mele e tupu. I le tangata e whamaoni i le tua. O le mele e tupu le tangata e alofa i le tua. Wai whamari tala tuspa ia e alofa e tau ia e tausi ia. Ia e tausi ia upolo inga. O le whaalongo, observe and fight. Whaalongo, ma ia whaia o le whaingo fi. Ai te talo i le anganga o le tua e fisoswani. Le ainga o le tua i le neitaia. O le tātou whaitaunga le nā. O le whaitaunga le nā na mai mo i tātou. Ile nei vai tau o tātou o langa o tātou iai. Ia o ina tātou whanau i lea lofa o lea tua. Ia o ina ina ia lili wina o lātou loto. Ina i o lātou manatua lea tua. A wafa maila na whamatalanga a mose. A o ina o tau whaia mea ia. O na u whamanuia lea ia te utau. Ai fa mai le tala na malaki a o ina utou le whalongo. O te au ina mai le asfi e susunu ai utou. Ai a utou whaia mea ia. O na uwha oso lea o le la. E a vea utou ma mamo e poa e oso i whanua. E le ise tasi o lo o iai le ngā ruenga. O i tātou o ta ua o mātua. O lo o iai lo tātou tiute. A wā le toe fausiaina. O fata faita ulanga o tāpua inga i to tonu ai. A o ina masofa le wha, ua le mawhai o na toi tū le apitau. A o ina a wha ina le sio manga o a inga, ua le aise mea e toi mawhai o na whai. Ua tātou iai le vai tau o le tau mea nuti, o le lau mea nuti ma le tau fau, ua whainga tā o langa. A o toi upu muli lava, a le toi ina o mose, aua ne ingalo ya te oe le atua o le na au mai oe mai ai kupito. Aua ne ingalo le atua na ia whaia wawenga uma i tausanga ua tuana. Ia alofa le atua, ia whaapeo na au ina mailo na nganga e whaalau tele le whiau mo i tātou i le nei aso. Manu ia tele le vai aso sa te talo o le kalesia ia ua le fisosoani ia inga ia mai se foi ona ia tātou whanau. Whamanu ia tele le atua i lau whaafonga. Amen. Whamamlama atili le atua, winga loloto ana whiong pa ia, sa tātou whaalongolongo nei sa pati.
ala tātou tulai whatasi ma mai nei Sauniga rona whaiunga rivi inga Failauga iwa se fulu. E le leo me uma i le ainga. e ulava le lelei ma le alofa o lau fio. A wae le mawhai ona e whaongeina o mātou tangata i au fionga. Wa mātou whawhitai le li i e lo whaatau anau mai pēa e ala i au fionga pa ia. Le mea e ao na mātou whaia e mātou te manui ai. Whaatalo i lau fio le li i e ina ia whapeo na whaatumulia o lātou loto mo mātou manatu. Ina ia whapeo na maua le mālosi au au ina na ia mātou ainga o whanau. Mai se fo i le li i o nisi mātou te mafutai. Ina ia whapeo na mātou i loa oe le atua. Ma autu la fono le li i e. Whaatasi mai le li i e o manuia. Ia iau whamanuianga i lo lātou fo i atu i ainga. Tu le au pēa e lau fio i lātou umalama. Ina ia saunga le mūlo lātou fo i atu.
whamangalo mai le li ia ona o Iesu e ala atu ai la mātou tālu. Amen.